La politique stop and go, c'est un peu comme jongler avec des œufs. D'un côté, on cherche à stimuler l'économie, mais de l'autre, cette alternance rapide entre expansion et contraction crée une incertitude sur les marchés. Les investisseurs, eux, deviennent prudents, et la confiance des consommateurs en prend un coup. Et puis, le timing. Trouver le bon moment pour agir, c'est un véritable casse-tête. Les erreurs de jugement peuvent coûter cher. Certains économistes pointent même du doigt le manque de cohérence de cette approche. En fin de compte, même si la flexibilité est séduisante, il faut naviguer avec précaution pour éviter des distorsions économiques. Les décideurs doivent vraiment prêter attention aux signaux du marché. La politique stop and go vise à stabiliser notre économie en maintenant une croissance équilibrée. Imaginez un chef d'orchestre qui ajuste le tempo selon les fluctuations économiques. Lors de la crise de 2008, par exemple, les banques centrales ont baissé les taux d'intérêt pour relancer la croissance. Une fois la tempête passée, elles ont relevé ces taux pour éviter la surchauffe. En période d'inflation, le gouvernement peut réduire ses dépenses pour calmer le jeu. Cette flexibilité est cruciale, car elle permet de réagir rapidement et d'atténuer les effets des cycles économiques, évitant ainsi les extrêmes de la croissance ou de la contraction. C'est un véritable équilibre à maintenir. La politique stop and go, c'est un peu comme un conducteur qui ajuste sa vitesse en fonction de la circulation. Quand l'économie ralentit, on appuie sur l'accélérateur, on augmente les dépenses publiques, on baisse les impôts, et on réduit les taux d'intérêt pour relancer la croissance. Mais attention, quand l'inflation grimpe ou que l'économie surchauffe, il faut freiner. On réduit alors les dépenses, on augmente les impôts et on relève les taux d'intérêt. Cette danse entre l'accélération et le freinage permet de stabiliser l'économie et d'éviter les déséquilibres. C'est un équilibre délicat, mais essentiel pour notre prospérité.